Junior Pope family don come out to come release statement concerning Junior Pope obituary wey dey circulate. My correct correct people dem, no be small thing o. Una know the obituary post wey bin dey make rounds for social media yesterday, wey dey say, ah ah, why they go post Junior Pope obituary without putting husband? They just put father, brother, and other things, but they no put husband. Many people come dey say, ah, is it that the marriage true true get problem? Is it that all this rumor wey dey fly around say the wife cheated on him with people wey him connect and give for business? Could it be that it's true? Many people bin dey curious, say, ah, why e go happen like this? My correct correct people dem, na im now Junior Pope family don come out come talk o. Yes o, they don come out come talk say that obituary wey we see dey circulate so, say na fake. Ah, ah. Na wow, things dey shele o. Omo, so person go just sit down like this, just do obituary, no be family member, you just do obituary. Say wetin happen na? Say you wan trend, abi you wan get views, like, even put date of the bury. Hey, things dey happen o. Things dey happen. If you use person kpai wey be say people dey bereave, a young man like this wey kpai, wey you say Nigerians heart still dey bleed up till now, you use am begin to dey clout chase, wetin you gain? Wetin you gain? Just say you dey find views, just say you dey find traffic. I dey talk am here every day, I say judgment go start for social media o, because these days people even hardly go out, everybody just hold im phone dey. Ah, man no talk say people hardly go out o, maybe na me. So my correct correct people dem, the family dem don come out, you know, come talk say that obituary na fake. See am here, Junior Pope obituary that came out is not the final one. Waiting for the final one. Ha! Which one be say not the final one? Wahala dey o. If una make mistake, make una talk say na mistake una make, una need to do correction. Which one wan come be say no be the final one? Obituary dey come out stage by stage by stage by stage. It is well, my correct correct people dem. Una know say concerning this matter, Nollywood actor wey don dey announce people kpai now bin don come out come begin to dey boast. Him know wetin happen. He know wetin happen to Junior Pope marriage, but he no go talk. He no go talk. He no go talk. Now I come say, abeg o, shebi na this your talk na im go reduce price of fuel, abi na im go come reduce price of garri for market? Eh? I even cry put. I say, yeah, you for talk na. This your talk go reduce fuel price o. E go even reduce this NEPA high tariff. Why you no come talk now? Now see us now, we go dey suffer. Eh? Because you no talk, people don give am woto woto well well over that careless statement. Well, the guy sef is just a clout chaser. Now, say wey dem say this obituary na fake, many people don dey point am hand, say maybe na him do am. Anything wey dem accuse am, na him good for am, because him don overdo this period. Certainly, everybody don dey talk say he overdo. Everybody saying it. Everybody saying it. Even all this juju juju wey dem comot person from hospital, run go juju house. They say na him and others initiate am. Shebi una watch the video here. So, my correct correct people dem, make we see now wetin person wey be alleged Junior Pope brother come out come write. All right o, make I read am for una. So this person now wey say na Junior Pope brother, e say circulated obituary poster of Junior Pope not authorized by family, The Guardian publication misinforms public on actor. I am Sazi. Come say, "Dear Junior Pope fans, I wanted to bring to your attention that the current poster of our late brother Junior Pope displayed needs some corrections. The family has requested your assistance in bringing it down." They mentioned that the revised version will be released soon. So my correct correct people dem, see the Osazee there, him and Junior Pope, when they been dey drink. Say, "And when we are gone from here, our friends will be drinking our beer." Yeah. Oh, now wow, now Junior Pope is gone. All right, so my correct correct people dem, so they don come out, come talk o, say they have to write another one. Whether it was fake, abi na dem do mistake, I no know, my correct correct people dem. But they don tell us say they go write another one. They don lose their son. They no want make any negative memory or any this one or judgment here and there begin to dey fly. Because of course, if any negative news begin to dey fly, the wife has to come out and come and address it because she go want to clear her name. So the family, they no even want all those drama. Because now all those drama na im don dey try to come out so. But make we see fans' reaction. First person say, "It's Stanley on top that came up with it and made it viral. Please, let's arrest that guy. He has something to do with Junior Pope kpai." Then the second say, "Who posted it and made it viral?" The third say, "I wish he's still alive." Then the fourth say, "God bless you, sir." Then the last say, "Stanley, come and explain yourself, 'cause na you dey yarn rubbish. I don't know what's wrong with you." First person say, "It might be an honest mistake, but Nigerians are frustrated. They are always looking for one innocent widow to channel their frustration on." Then the second say, "Who come release that news without family notice first? Chai, kpai, you do JP this one o. A man full of life is now what people are using to create content. Is well. Continue to rest in power." First person say, "Na now una wan add wife?" Then the second say, "Dem wan add wife to make dem sha lay him to rest." The third say, "Una don start. Must we use every opportunity as publicity stunt?" The fourth say, "I no dey put mouth for other people family matter button." Then the last say, "Why una first dey when dem post am?" My correct correct people dem, I no know this matter. I no know whether na because of, you know, the reaction wey people come dey react, na im make dem wan change am. Dem come say it was fake. Una know say for Naija, obituary dey always come out for weekend, mostly Fridays na e dey come out, and na wetin happen be that. So my correct correct people dem, me I no know. Dem say na fake to. Whether na dem come realize say dem no do well o, dem for add husband, because many people sef don dey talk say e be like say dem wan begin to start family drama. Dem wan begin dey, I no know. I no know. Make I just drop my mic alone. All right, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.